Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Selamat datang ihatahon hanami hubanta haganupan i GKPS Padang Bulan. Terlebih ma i hubani nasiam atap on ope pertama sekali mengikuti kebaktian i GKPS Padang Bulan on, ihatahon hanami selamat datang, selamat maribadah ma hubanta. Sonai homa hubani pagori ni kuria on na mangihuti kebaktian secara live streaming atap halani parnaboriton, han GKPS Padang Bulan hanami mangkatahon selamat baribadah ma hubani nasiam, andohar podas nasiam sehat, ase boi hita rup markebaktian use i garejanta on. Minggunta sadari on ai ma minggu pasiahkon dob Trinitatis. Topik minggunta, mangirikkon Jesus humbani bulat ni uhur. Ulangi hanami, topik minggunta, mangirikkon Jesus humbani bulat ni uhur. Sonari pungkah hita ma kebaktianta, paima ipungkah hita, ipangindo hanami, ase pasirsir hita uhurta, ase martonggo hita ibagas uhur, martonggo imulai. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sintompa langit pakon tanoh on. Amen. Biar mangidah Jahowa do parmulaan ni hauhuron, dapotan pangarusion na madear do sagala na mandalankonsi. Totap do baritani ronsi sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata anjaha Bapanami, sai togu-togu janah rajai Ham ma uhurnami, marhiteihon Tonduy Napansing, ase sirsir hanami manangihon pakon manjalo hataMu. Patotap Ham ma hata hagoluhan in ibagas uhurnami, ase lambin bayu janah pansing uhurnami. Urapi Ham ma hanami, lambin martenger ni uhur bani AnakMu Jesus Kristus, ase ondos hanami hu hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Hundul huria. Sada goran na majenges humbani ganup goran in, goran ni Tuhanta Jesus in do sijengesan in. Mandoding hita Haleluya nomor 304, ayat 1, 2 pakon 3. Sada goran na majenges humbani Riap ma hita jongjong. Sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na midah torus das hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron, ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni ate-atenami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggarannami in, ai talar do in haganupan i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganupan dosa ampa panlanggarannami in. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Domma Huhasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu. Mulak ma ho hu Bangku, ai Ahu do na manobus ho. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganupan dosanima. Halani ai, pataridihkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul kuria. Ham Naibatangku i surga paratasmu, marrogup ahu nuan i lobeimu. Mandoding hita Haleluya nomor 475, ayat 1 pakon 2. Roh ahu manongot, martonggo hu lobeimu, unduk do ahu mangindo holongmu. Dodingkon hita ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on, Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na lape haliaban, marhite Tondi Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate janah itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tondi Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Hundul huria. Paima mandoding hita, bogei hita lobei persembahan pujian humbani wanita kuria on. Shalom. Majelis jemaat mangkatahon selamat datang ma bani hita haganupan na meribadah bani sadari on, ai ma Minggu Sia dob Trinitatis 14 Agustus 2022. Majelis jemaat mangkatahon selamat ulang tahun ma bani nasiam na marulang tahun bani tanggal 8 das hubani 14 Agustus 2022, ai ma Inang Eunike Ernawati Pohan, Inang Lenora Gustina Aruan, Dean Jonathan Purba, pakon Nicholas Axel Simarmata, ai ma na marulang tahun tanggal 8 Agustus. Dob ai Bapa Budiman Sipayung, Eiren Swasti Anabel Sinaga, Leonel Gabriel Purba, tanggal 9 Agustus. Jasopindo Gracias Saragih, Hadasa Sabel Leora Purba, ai ma na marulang tahun tanggal 10 Agustus. Bapak Ramson Damanik, tanggal 11 Agustus. Bapa Sintua Jakarmen Saragih, Inang Sintua Anita Suryani Aruan, Inang Meli Marta Napitupulu, bani 12 Agustus. Tri Kania Saragih, Rajata Absalom Purba, tanggal 13 Agustus, pakon Agustian Agatha Purba Sidadolok, tanggal 14 Agustus. Selamat ulang tahun ma bani nasiam, panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Sonari tangar hita ma tingting na masa pakon sihol sipamasahon. Na parlobei, sermon kuria bani Kamis 18 Juli 22, ibaen hita do sermon kuria na laho manangkasi ambilan pakon sibasaon bani 28 Agustus 2022. Iontang hanami bani nasiam haganup majelis, pakon calon majelis, pakon ganup kuria on boi ma mandihuti acara sermon on. Ibadah keakraban 17 Agustus na maposo. Tema Merdeka Merangkul dengan Kasih. Pada hari Rabu 17 Agustus 2022, waktu pukul 10 WIB tepat, tempat lapangan depan gereja GKPS Padang Bulan. PA Inang Selasa 16 Agustus 2022, parmasuk pukul 17 WIB, khotbah Pendeta Flora Hutagaol. Perayaan HUT RI Seksi Inang Resort Polonia iadongkon bani Rabu 17 Agustus 2022, marianan i GKPS Hang Tuah, masuk pukul 11 WIB, ase idihuti haganup inang kuria on ma acara on. Na mangihut, Minggu Ceria, Minggu Sekolah, Minggu Resort Polonia. Diadakan pada 21 Agustus 2022. Bertempat di GKPS Hang Tuah pukul 15 das pukul 17 WIB, ase ojur hita niombahta laho mandihuti acara on dengan pakaian bernuansa merah putih. Tingting paduahon sihol marhajabuan. Ai ma Fiona Rebecca Damanik, niombah ni keluarga Ginda Damanik, Sintua Anita Aruan, Sektor 5. Pakon tunangan ni Presko Maisurya Sipayung, niombah ni keluarga Yakin Sipayung Ondi, Esni Saragih, Kuria GKPS Getsemane, Resort Raya Kota. Ipasu-pasu marhajabuan bani hari Selasa 23 Agustus 2022 pukul 10 WIB i GKPS Getsemane, Resort Raya Kota. Na mangihut, ceramah edukasi kesehatan tentang pengeroposan tulang. Na binobahon ni hasomanta hun Rumah Sakit Siloam, iadongkon bani Minggu 21 Agustus 2022, siluk kaluar minggu, ase dihuti hita ma acara on. Na martugas bani Minggu 21 Agustus 2022, ai ma parambilan, Pendeta Flora Hutagaol, paragenda Sintua Willem Saragih, pandoding Sintua Martina Girsang, partingting Sintua Darman Saragih, parmusik Priskila Purba, song leader Sintua RB Budiman Damanik, Sintua Raymond T. Simanjuntak, Bob Saragih, galangan Sintua Linda Purba, Sintua Manahan Damanik, pakon Sintua Robinson Girsang. Prokes atap penerima tamu, calon Sintua Osna Sitopu, Sintua Ediman Naibaho, Syamas Raja Dingding Girsang. Keamanan parkir, Syamas bin Saudin Saragih, calon Sintua Yan Rudi Saragih, Bapa Hotman Purba, koordinator Sintua Laria Rajagukguk. Porlu do ipatugah hanami, ai ma taretong bani sadari on domma adong tenaga administrasi kuria on, ai ma na mangkorjahon haganup administrasi na adong bani kuria on, i ma na margoran Nia Sipayung. Nah, selanjutni, tingting parduitan boi ma itori hita bani kertas tingting, atap adong na hurang lobih boi ma dilaporhon bani bendahara kuria on. Sonai ma tingting, martonggo ma hita. Allah Bapa kami, Allah yang kami kenal di dalam Tuhan Yesus Kristus, Allah yang telah melepaskan kami, yang telah menyelamatkan kami dari segala hukum maut dan dosa. Kami mengucap syukur, ya Tuhan, di hadapan-Mu. Pada hari ini kami boleh melakukan ibadah kami di GKPS Padang Bulan, baik yang hadir di tempat ini maupun yang mengikutinya melalui channel live streaming GKPS Padang Bulan, ya Tuhan. Kami menyerahkan seluruh kehidupan kami, ucapan syukur kami atas pimpinan Tuhan sepanjang minggu ini. Hingga pada hari ini, Tuhan, kami mau menikmati kembali hidangan rohani yang telah Engkau sediakan bagi kami, bagi setiap kami yang selalu rindu akan kasih, akan sapaan Tuhan bagi kami. Terima kasih, Tuhan, kami bersyukur untuk setiap doding yang sudah kami angkat di hadapan-Mu. Biarlah itu memuaskan hati-Mu, ya Tuhan. Biarlah kami memiliki motivasi yang benar ketika kami datang beribadah di tempat ini dan hanya berfokus kepada kuasa dan firman-Mu yang sebentar lagi akan kami dengarkan, ya Tuhan. Bapa dalam surga, Engkau telah mendengarkan warta jemaat yang baru saja kami sampaikan, ya Bapa. Biarlah setiap rencana dalam minggu ini, Tuhan, Engkau turut campur dan Engkau berotoritas, ya Bapa, supaya setiap apa yang sudah dirancangkan boleh berjalan dengan baik, Tuhan. Termasuk juga, Bapa, seluruh petugas yang akan melakukan ibadahnya nanti, Tuhan, melakukan pelayanannya di hari Minggu yang akan datang. Biarlah Tuhan mempersiapkan hati dan pikiran mereka, serta juga waktu mereka, ya Tuhan, untuk boleh berlatih dan memberikan yang terbaik, ya Bapa. Bapa dalam surga, kami juga mengucap syukur untuk anak-anak-Mu, Tuhan, jemaat di gereja ini yang berulang tahun dalam minggu ini, Bapa. Engkaulah yang senantiasa memberikan kesehatan, memberikan umur yang panjang, ya Tuhan. Bahkan mereka juga belajar untuk menghitung hari-hari, bagaimana Tuhan telah mengawal mereka, bagaimana Tuhan telah menuntun mereka hingga pada saat usia yang baru ini, Tuhan. Biarlah ke depannya ini, Bapa, kami mau terus Engkau campur tangan dalam kehidupan jemaat-Mu yang akan dijalaninya, Bapa. Kami juga berdoa, Tuhan, untuk setiap hal yang boleh Tuhan izinkan terjadi di dalam kehidupan setiap jemaat Tuhan. Engkaulah yang berotoritas, ya Bapa. Jikalau jemaat-jemaat Tuhan masih dalam pergumulan, masih dalam sakit penyakit, atau masih dalam pemulihan, ya Tuhan, kami berdoa, ya Bapa, kiranya Engkau yang melawat. Jikalau ada yang masih mengkonsumsi obat, biarlah melalui obat atau makanan minuman yang boleh dikonsumsi ini boleh membawa kesembuhan bagi setiap jemaat-Mu yang dalam pemulihan. Demikian juga Tuhan, mungkin ada anak-anak kami Bapa yang sedang rindu untuk mendapatkan pekerjaan. Tuhanlah yang membukakan jalan bagi mereka supaya mereka memiliki pekerjaan yang sesuai, yang sepadan, yang bisa memenuhi apa yang menjadi kebutuhan mereka ya Bapa. Kami juga berdoa kepada anak-anak kami mungkin yang masih menantikan teman hidup. Tuhanlah yang memberikan terbaik, dan di dalam penantian ini mereka boleh mengandalkan Tuhan. Pastilah semua akan indah pada waktunya. Begitu juga Tuhan, beberapa saudara-saudara kami juga yang sudah lama menantikan keturunan ya Tuhan. Kami berdoa Tuhanlah yang senantiasa memberikan harapan kepada mereka dan tetap menunggu akan janji-janji Tuhan bahwa semuanya itu indah pada waktunya. Terima kasih Bapa di dalam surga. Inilah kami semua Tuhan, jemaat-Mu. Kami percaya Engkaulah yang mengerti, mengenal siapa kami di hadapan-Mu. Karenanya dengan ketulusan hati kami mau datang ya Tuhan, untuk menerima kebenaran firman-Mu yang akan disampaikan oleh hamba-Mu Bapak Pendeta Jemi Raya Saragih. Tuhan, biarlah Engkau mempersiapkan hati kami dan biarlah Roh Kudus Tuhan yang mengajar-ajari kami tentang kebenaran firman-Mu ya Bapa. Biarlah jangan ada yang terselubung oleh karena dosa kami Tuhan. Karenanya kami mengaku di hadapan-Mu ya Bapa, bahwa kami ini adalah orang yang lemah, orang yang butuh pimpinan-Mu. Kuasailah hati kami semua ya Bapa. Terima kasih Tuhan Yesus, inilah doa kami. Di dalam Yesus Tuhan kami berdoa dan mengucap syukur kepada-Mu. Amin. Pasirsir hita uhurta, laho manangar hata na mapansing in, marhitei ambilan na laho itangar hita humbani Bapak Pandeta, Pandeta Jemi Raya Saragih. Marhiteihon doding Haleluya nomor 107, ayat 1, 3 pakon 5. Irikkon nasiam ma Ahu, sonai nini Tuhanta, sai parnalang ma dirimu, hatangKu ma harga. Ulang mabiar halani in, Ahu do hasoman nima, taluhononKu musuh in, tenger uhurmu pasal in. Dodingkon hita ayat na palimahon. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma na mandamotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Nasiam inang bapa kuria na hinarga ni Tuhan, isisei hata ni Naibata do hita bani na imasuki hita Minggu pasiahkon dob Trinitatis, marhitei hata-Ni na tarsurat bani Lukas bindu 12, Lukas bindu 12 ayat 49 das hubani ayat 53. Lukas bindu 12 ayat 49 das hubani ayat 53. Dear ibasahon hanami hubanta ganup. Bindu 12. Lumba-lumba pasal ragi ni halak Parise. Ojur-ojur ase ulang mabiar manaksihon. Parlawanon dompak harajaon ni Naibata. Na roh do Ahu manggijikkon apuy hu tanoh on, anjaha masihol do uhurhu ase gara ai. Adong do paridian na maningon siparidihononkon bangku, anjaha bobor tumang do uhurhu paima saud ai. Ai iagan uhur nima do roh Ahu laho mambere damei hu atas tanoh on? Lang, huhatahon ma bannima, panirangon do tene. Ai hunjon hujanan marsilawanan do lima halak ibagas sada jabu. Na tolu manlawan na dua, anjaha na dua manlawan na tolu. Adong do parlawanon, bapa dompak anakni, anjaha anak dompak bapani, inang dompak boruni, anjaha boru dompak inangni, simatua dompak parumaenni, anjaha parumaen dompak simatuani. Sibar jai ma dasni. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, bani teologi adong do istilah teks-teks sulit. Janah termasuk do teks ni ambilanta on bagian humbani teks-teks sulit ai. Kesulitan na parlobei idah hita adong bertolak belakang pangarusion secara umum pasal parroh ni Jesus hu dunia on. Na iarusi hita bapa inang, Domu hubani Johannes 3 ayat 16 ai. Parroh ni Jesus hu dunia on, ai ma dalam bingkai, halani sonai ma holong ni Naibata bani dunia on. Misi Jesus hu dunia on, ai ma misi holong, misi dame, misi hasadaon, misi hadearon, misi haluahon bani haganupan jolma. Janah piga-piga teks manobut ai bani Bibelta. Tapi bani teks ni ambilanta on, jumpah hita sada hata na mambahen marpingkir use hita. Tongon do misi ni Naibata ai mamboban dame, mamboban haluahon, mamboban idop ni uhur, mamboban holong. Hape nini bani teks ni ambilanta on bani ayat 51. Ai iagan uhur nima do, roh Ahu laho mambere dame hu atas tanoh on? Lang, huhatahon ma bannima, panirangon do tene. Ayat 51 on patubuhkon kebimbangan. Patuduhkon sungkun-sungkun banta. Nini mamboban dame do Ia. Hape mamboan panirangon. Kuria na hinarga ni Tuhan, tontu hata on muncul luar humbani pamangan ni Jesus. Halani memang lang haganupan halak merespon manjalo kehadiran ni Jesus ai sebagai sipaluah. Lang dos persepsi ni halak. Lang dos pikiran ni halak. Lang dos panjalo ni halak pasal parroh ni Tuhan Jesus. Lang huboto anggo idah nasiam on, aha do na tubuh ibagas pikiran nasiam. Khusus on. Aha sihol sobuton nasiam pasal on? Lape salose, kan ai do. Halani lape ganup gabe warna si coklat. Adong do homa mangkatahon satongah pe. Anggo ibuat bidang ni on memang hampir satongah pe na coklat, satongah na bontar. Tapi adong do persepsi ni halak, mase si coklat? Mase lang si bontar gila? Atap dong do use nini halak, mase lang si biru, ase songon langit. Igambar ma homa ijon malaikat-malaikat kiri kanan mamasu-masu ten. Mungkin menurut panitia, anggo sonai baen agak mamahal tu. Halani manggambar kan mahal do biayani. Seng tarbahen, Bapa Inang, dos persepsita, pangidahta pasal atap aha pe. Setiap personal punya pemikiran, penglihatan, persepsi tersendiri pasal atap aha pe. Seng tarbahen dos. Age na marsanina, age na martondong anak boru, age na mardiha-diha, marhasoman pakon na legan. Seng tarbahen. Setiap orang memiliki kemerdekaan merespon sesuatu. Janah halani beda-beda persepsi ni halak, mangida janah manjalo sesuatu, ijai ma hotop terjadi ketegangan-ketegangan. Ijai ma hotop terjadi salah paham. Ijai ma hotop terjadi lang sadalan. Ternyata kita tidak satu pemikiran. Ternyata kita tidak satu persepsi. Janah ketegangan-ketegangan ai boi do mangkorhon hageoron. Boi do mangkorhon paringoran. Boi do mangkorhon partinggilan. Boi do mangkorhon perpecahan pakon na legan, pakon na legan. Janah ai do sihol sobuton ni teks ni ambilanta on. Parroh ni Jesus ai, seng haganupan halak merespon dengan hal yang sama. Seng haganupan halak manjalosi, adong do na manulaksi. Parroh ni Jesus ai na igambarhon songon apuy ai, apuy na totap gara ai. Parroh ni Jesus marhitei Ambilan na Madear ai, seng haganupan halak manjalohonsi. Age bani konteks hakristenon, parmasuk ni hakristenon i tanoh Batak, i tanoh Simalungun, marbeda-beda do kecepatan ni sada-sada huta merespon Ambilan na Madear ai. Anggo ongga ibasa nasiam sejarah bani parmasuk ni ambilan i tanoh Batak, i Lobu Pining, ternyata sidea manulak Ambilan na Madear. Sidea manulak misionaris-misionaris na roh hun Jerman. Bahkan dua misionaris ai ibunuh sidea, ai ma Munson pakon Lyman. I tanoh Simalungun pe sonai. Adong keterlambatan manjalo Ambilan na Madear ai. Halani bage-bage soal. Halani memang domma adong ugama na parlobei masuk hu tanoh Simalungun. Adong persoalan na legan halani na padaskon ambilan ai lang dalam bahasa Simalungun. Pakon alasan-alasan na legan. Janah dong do homa na lalap manulak ambilan na madear ai. Halani persepsi ni sidea, bahasa parugamaon ni na dob ihaporsayai ni pe sebuah agama yang benar. Jadi lang otomatis ijin ipadas ambilan na madear ai haganupan manjalohon. Lang. Selalu ada orang yang berbeda melihatnya. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan. Tontu anggo sonai, aha do na gabe ukuran kebenaran ai? Kalau setiap orang punya persepsi yang berbeda, apa ukurannya? Sesuatu yang normal. Anggo berbeda do manurut hita pasal baik dan buruk, ija do kriteria baik, ija do kriteria buruk, maka harus ada patron yang mengikat semuanya. Janah bani teks ni ambilanta on isobut bahasa apuy nagara ai, firman Tuhan, Yesus, itulah yang menjadi patron kebenaran itu sendiri. Ambilan na madear ai ma na gabe patron hasintongan ai. Ai do na gabe ukuran banta. Ai do na gabe siidahon banta. Apakah saya masih berjalan di jalan yang benar? Apakah hidup saya masih berjalan di dalam kehendak Tuhan atau tidak? Janah hita haganupan na hinarga ni Tuhan. Tontu anggo ai do patron, maka kita akan menemukan dua kutub yang saling berbeda. Kita akan menemukan dua kutub yang saling berseberangan. Na manjalo Jesus gabe sipaluahni, pakon na lang manjalo Jesus sebagai sipaluah. Janah bapa inang hita haganupan. Manjalo Jesus ai sipatni personal. Lang kolektif. Beriman kepada Yesus itu personal. Seng tarbahen halani ompungku hinan Kristen, otomatis ma haganupan Kristen. Lang. Anggo ompungku hinan lang porsaya hubani Jesus, otomatis ma haganupan hasusuranni lang porsaya hubani Jesus. Lang. Karena penerimaan akan kebenaran Kristus itu sifatnya personal. Halani personal, bapa inang, maka akan ada pertentangan-pertentangan ai. Janah ai isobut bani teks ni ambilanta on. Martinggili ma na dua manlawan na tolu, na tolu manlawan na dua. Bapa dompak anakni, anak dompak bapani, inang dompak boruni, boru dompak inangni, simatua dompak parmaenni, parmaen dompak simatuani. Itu menandakan, menegaskan hubanta, memang beriman itu adalah personality. Seng tarpalua au parinangku. Seng terdikte au haporsayaon ni niombahku. Tapi selaku susian ni Jesus, selaku halak na porsaya, horjanta ai ma padaskon hasintongan ni Ambilan Namadear ai. Apakah orang mau menerima atau tidak, itu soal lain. Horjanta padaskon, mangambilankon, pararatkon hata ni Naibata ai. Konsekuensinya, pastilah tidak semua orang mengaminkannya. Pasti ma adong penolakan. Janah lang sibar penolakan. Ra do hita na padaskon Ambilan Namadear ai, malahan gabe marsitaronon. Halani ai do ipasingat age bani awal-awal ni bindu 12 on, anggo ibasa-basa hita. Lumba-lumba pasal ragi ni halak Parisei, ojur-ojur, ase ulang mabiar manaksihon. Na paduahon, lumba-lumba ase ulang holsoan. Ayat 22 das hubani ayat 34 ai. Pakon lumba-lumba ase marjaga-jaga anjaha hatengeran ni uhur. Baru ma masuk teks ni ambilanta on. Domma ipersiapkon hita, domma ipasirsir hita lobei, ase ulang mabiar manaksihon, ase ulang holsohan, ase marjaga-jaga ampa marhatengeran ni uhur. Mase? Halani adong halak na mangadongkon parlawanon dompak harajaon ni Naibata. Karena akan ada orang yang akan menolak Kristus itu sendiri. Akan ada orang yang menolak Ambilan Namadear ai, termasuk hun tongah-tongah keluargata. Akan ada. Sedangkan sama-sama Kristen pe hita, bapa inang, adong dikotomi banta. Sama-sama na manjalo Jesus tumang, adong persoalan. Aha gerejani? Aha sekteni? Martinggili. Halani beda persepsi. Adong ma na mangkatahon, anggo baptisan dakdanak lang sah ai, maningon baptisan dewasa do. Makani halani beda persepsi dong use halak na tardidi padualihon. Adong ijon na tardidi padualihon. Bayangkon hita. Sama-sama na mangida Jesus ai pe, sama-sama dos Bibel ni, Alkitab ni, bisa berbeda. Janah ra martinggili. Dos basaanni. Pitah persoalan gereja ija pe ia susah. Adong ma on na lang mangakui adat, na lang boi mangulosi. Dong homa na boi mangulosi, sehingga anggo acara kemalangan martinggili ma na marsanina. Ya, pajago-jagoon ho. Mase gani lang boi mangulosi? Dosa nini. Martinggili. Dong ma on na lang boi mangan daroh. Pakon na legan, pakon na legan. Di internal orang Kristen saja, persepsi tentang kebenaran Injil itu domma marragam dan menghasilkan ketegangan-ketegangan na mambahen lang boi marhasadaan. Apalagi bani halak na memang betul-betul berbeda, menolak dan menerima. Sonaha nari ma partinggilan ni on tene. Kani aseng pala sai marosuh mangidah YouTube bersaing-bersaing on, na masuk on, mangkatai on. On masuk on, mangkatai on, tene. Tapi nida bahat do halak marosuh manangar-nangar ai. Iya. Tapi baru nantuari ia gabe Kristen. Horjani pabajan-bajankon agamani na dokah. Ai dassa. On pe sonai, baru pe nantuari ia manganut agama baru, horjani pabajan-bajankon agamani na dokah. Janah menarik homa banta. Gabe hasaksian homa. Hape dong halak na marlajar hata ni Naibata puluhan tahun, seng itangihon homa. Halani lang ra ia pabajan-bajankon na legan. Memang menarik do anggo pabajan-bajankon tene nang. Pekerjaan yang paling menarik adalah menjelek-jelekkan orang lain. Makanya anggo dong tumpuan cerita habajan ni halak, mintor podas do rame ai. Iya. Ai da, ai da nini. Nah, ni mo, sian ai ma da nini kan. Tapi anggo dong tumpuan na masapkon hadearon ni halak, agak-agak sunyi do ai. Agak sepi do parsahapan. Tapi anggo gosip, rame tumang parsahapan pasal ai. Bapa inang hita haganupan. Iboto Jesus do, ada konsekuensi manjalo Ia. Ada harga yang harus kita bayar secara personal. Kita percaya kepada Yesus. Age bani proses pemilihan susianni pe, ida kita ada banyak. Anggo ra ho mangirikkon Ahu, tadingkon ma bapamu pakon inangmu. Nini, paturut lobei Ahu mangubur bapakku. Anggo ra ho mangirikkon Ahu, tadingkon ma horjamu. Anggo ra ho mangirikkon Ahu, tadingkon ma keluargamu. Ada konsekuensi mengikut Kristus. Percaya kepada Kristus itu, kita akan menghadapi konsekuensi, termasuk pasal ketidakakuran terhadap orang yang lain. Tapi ulang iagakkon hita ketidakakuran ai halani Jesus, lang. Ketidakakuran itu karena kita memiliki persepsi yang berbeda, penerimaan yang berbeda akan Kristus itu sendiri. Tapi Bapa Inang, tontu ai do homa legan ni mamboban damei, maka kedatangan Kristus itu akan berdampak kepada ada orang yang akan diselamatkan dan ada orang yang tidak mau diselamatkan. Tidak mau diselamatkan do tene bahasanya. Ada orang yang diselamatkan, tapi ada juga orang yang tidak mau diselamatkan. I dua kutub on do holi hita. Di dua posisi ini nanti semua orang-orang secara personal. Seng tarbahen hita songon halak na bayak ai mangkatahon, Tuhan, paturut Ham lobei ahu, pasingatkon keluargaku ase bertobat. Lang adong. Anggo jumpah panorang ni Bapa Inang, memang maningon tangkas do ise na porsaya, ise na lang porsaya. Ambilan na madear ai akan menyortir, akan melihat siapa yang percaya atau siapa yang tidak percaya. Memang kita akan berpisah. Orang percaya akan memasuki kehidupan yang kekal itu. Dan orang yang tidak percaya akan memasuki kematian yang kekal itu. Halani ai hita haganupan, domu hubani topik ni mingguta mangkatahon, mangirikkon Jesus humbani bulat ni uhur. Mengikut Yesus dari, aha do bahasa Indonesia ni bulat ni uhur on? Hati, sepenuh hati, iya. Beda tumang tene, bulat pakon sepenuh, agak lari tu dah. Mengikut Yesus dengan sepenuh hati. Seng boi ragu-ragu, seng boi bumbang. Maningon porsaya do hita. Nini Jesus, Ahu do dalan, hasintongan pakon hagoluhan. Dia adalah jalan, kebenaran, dan kehidupan. Maka ketika ada orang lain mencari jalan yang lain, mencari kebenaran yang lain, dan mencari kehidupan yang lain, maka dia terpisah dari Kristus itu sendiri. Ase tanggung jawabta selaku halak na porsaya, padaskon ambilan na madear ai, menyampaikan Injil keselamatan itu, menyampaikan tentang Yesus Sang Juru Selamat itu hubani haganupan. Dan biarkan firman itu, Jesus ai yang akan memilah, menyortir siapa yang percaya dan siapa yang tidak percaya. Percaya kepada Tuhan maningon humbani bulat ni uhur. Seng boi ragu-ragu, Bapa Inang. Persepsi itu tidak bisa ragu-ragu, pandangan itu tidak bisa ragu-ragu. Lang boi ihatahon hita ya dan tidak, lang. Kalau ya katakan ya, kalau tidak katakan tidak. Selain itu dari si jahat, iblis pakon na legan. Kuria na hinarga ni Tuhan. Tontu buei tumang do na manlanglangi hita, mangambati hita, ase bulat uhurta marhaporsayaon hubani Jesus ai. Termasuk do keluargata, termasuk do niombahta, termasuk do mungkin horjata. Maka pertanyaan yang terbesar adalah, kasih Tuhan itu menuntut kita untuk memilih siapa yang pertama dalam hidup kita. Siapa yang paling utama ibagas pargoluhon ni halak na porsaya. Seorang murid sejati, sahalak na porsaya, dia akan mengasihi Allah di atas segalanya. Dan dia bersedia meninggalkan apa pun demi iman percayanya. Tontu mahol do ai, mahol tumang. Sangat sulit mengutamakan Allah di atas segalanya dan meninggalkan apa pun demi iman percayanya. Tapi porsaya hita, bapa inang, domma ibere banta Tonduy Napansing. Allah telah mencurahkan Roh-Nya yang kudus, sehingga kita akan dimampukan mengutamakan Kristus dalam hidup kita. Kita akan dimampukan untuk tetap percaya secara utuh kepada Kristus itu sendiri. Ase Tonduy Napansing ma na mangkasomani hita, na mampargogoi hita mangkaporsayaisi, mangirikkon Jesus humbani bulat ni uhur. Amen. Jadi tupa somba nami hu Bamu Tuhan bani hataMu na dob ijalo hanami, sai andohar hataMu in marbuah, gabe hot haporsayaon nami hu Bamu. Halani tongon buei do na manlanglangi hanami, mangambati hanami, laho marhaporsayaon hu Bamu, na laho manjalo hasintongan ni Ambilan na Madear in, na laho manjalo Jesus do haluahon bannami. Tantangan ai boi do roh humbani diri nami sandiri, humbani keluarga nami, humbani hasoman, humbani na hinaholongan ni uhur nami. Tapi ai do konsekuensi ni porsaya hu Bamu Tuhan. Maningon mamilih do hanami, mangirikkon Ham atap manundalhon Ham. Tapi selaku halak na porsaya, tontu mangirikkon Ham, ai do haputuson nami. Mengikut Yesus adalah keputusanku. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Jona 2 ayat 10. Tapi anggo ahu, Marhasoman sora puji-pujian do ahu manggalang Bamu. Galaronku do na dob hubagahkon. Bani Jahowa do haluahon. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah mardalan galangan mandoding hita, Mengikut Yesus Keputusanku. Mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup. Humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami, iasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu, ase lambin iargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinagondangannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Ganup bineremu in Tonduy pakon angkulangku. Bineremu in Tonduy pakon angkulangku. Hosa ampa gogoh in. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buah nima ai, ase ibere bannima sagala sipindoon nima humbani Bapa in marhitei goranku. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Salom ma banta ganupan, pinuji ma Tuhan, janah pajumpah hita use bani acara kebaktian na iadongkon hun GKPS Padang Bulan. Tuhan Jesus mamasu-masu hita haganupan. Shalom.